Мен апайым врач ине. Врач боларға ойламанымда мен как раз оқып біткәс әсәйім ауырып кетті. Шынан өзім мәктәптә эшләп йөрөйдем. Мен мәктәптә эшләргә калдым бит инде 1 ел. Шынан 1 ел эшләнем дә, мине лагерьдан начальник итәргә укырга ибәрделәр инде. Шул 2 айлык курста укып кайттым да, начальник лагеря булып эшләп йөрдем дә. Беренче, икенче, өченче заезда эшләйһең диләр, укыткас. Һоңнап калдым поступлениягә. Шуңа поступать итәргә августта барһам, уже все, везде уже закрыто. Шуңа эшкә китәйем дип баргайным. Случайно медучилищеге индем инде. Документты айтып карайм әле дип. Менин оценкаларды каранылар да, былай алдылар инде, без экзамена. Шуңа мен как бы случайно укып кеттим. Булып сыга. Ишимди, конечно, мен нык яратам. Кайтмай күнү-түн эшләргә магу. Но һаулык кына әзрәк иногда подводит. Шуңа күнү-түн эшләп булмай, әзрәк ашап заправить итеп алырга кирәк бит инде. Өйдә лә вакыт эш күп, шуңа кайтырга туры килә кисәгә. Ну, без балаларды беренче көндән үк карай башлайбыз. Роддомдан чыккан беренче көннән үк карай башлайбыз. Ну, олыларды да карайбыз. Картайган, совсем олыларды да, постельдә ятканнарды да карайбыз. Һуңгы көнгә юлга озатуды ла без карайбыз инде. Шулай безнең эшебез. Бер караһаң, өлкәннәр белән дә эшләү рәхәт. Балалар белән дә рәхәт. Но кайһыр балалар әллә куркыталар, без аларга прививка эшләйбез бит, укол эшләйбез, шуңа куркалар балалар. Өлкәннәр бит үзләре хорап килә. Шуңа улар белән еңелрәктер дим. Но обследование турасында һөйләй башлаһаң, улар нимәгә ул дип, улар тоже карыша. Шундайрак кызык. Барыбер, еңелме, кыенмы дип әйтә алмыйм, барыһы шул. Балалар белән эшләһәң дә, өлкәннәр белән эшләһәң дә шул ук хәл. Кемдер бер нимәгә риза, кемдер бер нимәнән отказываться итә инде. Шулайрактыр. Безнең эш. Бездә яхшы врач, ул безгә дәвалар бирә, уколлар һала. Без авырмайбыз. Рәхмәт сезгә, апай. Байш авыл халкы врачтан оңды. Назарова Сазила Мөхәммәд кызы һәр вакыт халыкка ярдәм итеп тора. Әйбәт карай, кешеләрне мотор итеп каршы ала. Без ага ризабыз. Киләчәктә дә шулай мотор эшләвен теләйбез. Киләчәктә дә ага һаулык, бәхет, озын гомер насыйп итә инде дип теләйбез. Кешеләр авырганда төн дип тормайһың, көн дип тормайһың, вызовка йөрергә туры килә бит инде. Ул фельдшер гына угас көндез эшләлә, өеңә кайт та ят, өеңдә ултыр дигән һүз түгел бит. Кешеләр авырып китә, вызовка йөрибез. Менә бер вакытта ла эшемне ташлайм дигән һүз булманы минем. Уемда ла булманы андай. Мен авыр сактарда булды, 30 кеше ковид белән авырган сакларда булды. Аларны еңеп чыктык, Аллага шөкер. Мен авылда смертельный случай булманы ковид вакытында. Шул 30 кешене үзебезнең белгәнсел ишеттек. Телефон аша гына врачлардан назначение алабыз да, шуны эшләнек инде. Күп сакта үзебез баш-баштак булып, шуны үзебез эшләнек бит инде. Нисек туры килде шулай. Рәхмәтем бик зур. Еш кына авырып торам, шуның өчен миңа беренче ягынды гел сәҗдә күрәтә. Зур рәхмәтлем. Бүтә мөгаен авыл халкының да фикерен шулай дип yetkерәмен дип уйлыйм. Ул бер вакытта ла юк дип әйтмәй. Гел генә уколларын алып балаларыма ла, ен-җенсезләремә ла ярдәм итеп кенә тора. Рәхмәт. Һау булган. Уга һаулык кына теләйм үзенә. Авылыбызның табибы Сәҗдә апайыбызга сикез рәхмәтлебез. Һаулык ягы какшап китә, үзебез дә, балаларыбыз да мөрәҗәгать итә. Ягымлы мөгаллимәһе, олы хәстәрлекле, ышанычлы ярдәме белән төрле авырулардан котылырга мөмкинлек бирә. Уның шифалы кулдары,
менән укулдар да еңел үтә. Үҙенә лә ныҡлы һаулыҡ, күңел тыныслығы, эшендә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Юғары профессионалы Сәждә апайыбыҙҙы Йөнәре байрамы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм оло рәхмәтебеҙҙе юллайбыҙ. Но йәмәғәт эшен һаман да ташламаҫҡа тырышам, алып барырға тырышам ҡулымдан килгәнсә. Төрлө эшләрҙе эшләйбеҙ беҙ. Хатын-ҡыҙларға әйтһәң, беҙҙең ауылдың хатын-ҡыҙлары тиҙ генә килеп етәләр. Шуныһы мине шатландыра инде. Әнәс ҡусты, беҙҙең байрамда етеп килә, Ҡорбан байрамы, мәсет тирәһен тағын йыштырып алырға уйыбыҙ бар ине. Сәғәт 4-ләргә субботник эшләһәк нисек булыр икән? Ярар, үҙебеҙ йолҡошлап сығырбыҙ беҙ аны. Хатын-ҡыҙлар саҡырабыҙ ату сәғәт 4-кә, йәме? Һаумыһығыҙ? Айдар Зөфәрович, миңә һеҙҙең бер просьба бар ине. Бөгөн сәғәт 4-тә беҙ хатын-ҡыҙлар мәсет тирәһен йыйыштырабыҙ. Һеҙ тример менән генә берәүҙе ебәрһәгеҙ, тримерегеҙ эшләһә инде, конечно. Һәйбәт булыр ине. Эйе, ярар. Ярар. Ярар, рәхмәт. Әле яңы өй төҙөп ятам. Өй тирәһендәге эшләрем бар инде. Ҡыйыла күп. Шуға әҙерәк булмаҫ микән тип ерендә һөрҙөрөп һалдым. Әле анда эш йырып сыҡҡаһыҙ инде. Ул эш тип, өйҙә эш күп тип ултырһаң, эш күп ул. Мындағы ла эш ҡала бит. Өйҙәге эште уйлаһаң ти ул. Ҡаҙ юҡ. Сепей. Өйҙә ул. Тор, гөрпөлдәп ятамын, аяҡлары ҡатып китте. Ағылмаған ер. Июнь илебеҙ медиктар көнөн үткәрәбеҙ инде. Беҙҙең данлыҡлы дини медиктарыбыҙ тип әйтәбеҙ, беҙҙең һаулыҡ һағында торған биләмәбеҙ буйынса бөтәһе лә лайыҡлы ҡаршылайҙар. Улар беҙҙең биләмәбеҙ халҡының һаулыҡ һағында ныҡ ышаныслы хаҡта торалар тип әйтәк тә була. Улар пенсия йәшендә булыуҙарына ҡарамайынса, бер ниндәй ҙә зарланыуһыҙ улар үҙҙәренең эшләрен башҡаралар. Көн төптөрмәләр, төн төптөрмәләр, үҙҙәренең ваҡыттарын иләмәйенсә беҙҙең халҡыбыҙға ҡыйын хәлдә ярҙамға ашығалар. Һәм бер ваҡытта ла халыҡтың һаулығына битараф түгелләр. Байыш ауылына килгәндә инде беҙ Сәшнә Мөхәммәтова ҡыҙы бик лайыҡлы медик инде. Ул үҙ эшенең оҫтаһы тип әйтһәк тә була. Байыш ауылы ҡатын-ҡыҙҙарын советін ғына етәкләү генә түгел, үҙенең эшенән дә тыш бик күп актив эшләрҙә ҡатнаша. Клуб хеҙмәткәрҙәренә өмәләр булһынмы, ниндәй генә сараларҙа булды, һине лә уның ҡатнашлығында булмай, бер генә сарала үткәне юҡ. Иҫегеҙҙә булыуы беҙҙең Байыш ауылы халҡы бит инде Айыҡ ауыл конкурсында ла ҡатнашып өлгөрҙө. Төҙөлөштәр алып барҙы. Бына тигән үҙебеҙҙең балалар баҡсаһы, то есть балаларға уйын майҙансығы ла эшләп ебәрҙек бит инде. Улар бөтәһе лә беҙҙең Байыш ауылына ҡағылышлы мероприятиеларҙа иң бәсен башлап, алдан һөйрәтмәк тип әйтәтек, эйәртеп йөрөүсе егетләр, ҡыҙҙарҙан эшенән тора. Бында беҙҙең Сәждә апайыбыҙҙы һәр ваҡытта алдан күрә инек, беләбеҙ бит. Рәхмәт уның эшенә. Киләсәктә беҙҙең әйтергә кәрәк, ысынлапта беҙҙең донъя баштабында ауылдар йәшәйеш ҡартая. Шулай булыуға ҡарамаҫтан инде беҙ битараф, үҙебеҙҙең халҡыбыҙға битараф ҡарарға тейеш түгелбеҙ. Беҙ уны теүәл үтәп сығырға тейешбеҙ. Медицина ярҙамында теүәл алырға тейешбеҙ. Иҫегеҙҙәлер,
пандемия асырын біз ниндей қорқынç шарттарда өткердік һәм лайыклы бернидә генә югалтуларга башта килтермәйен сәтеп уны үтеп сыгалдык. Ул әттеке без ашы Сәрдә Мөхәммәтовнаның тырышлыгылыр, onun aktif хезмәтелер дип тә уйларга була. Һәм дә үзенең авылдашларын, onun бүтән трибуналарга үтәргә куйган теләкләрен, дип әйтәйек, сикләүләрен атлап, onun бүтән бар күрһәтмәләрен түгел үтәгән бит тарафтардан. Бәлки шуга ла ул Паиш авылы менән бердәм аңлаешлы итеп эш алып баралар. Рәхмәт сезгә хезмәтегез өчен. Сәлам, исән һау булыгыз. Дөньягызда кыт, куәт һәм бәрәкәт. Исән һау булыгыз.